ahoi ajoine pen. Ta Meghalaya lapen Karbi Anglong adui ahoi alamthe alam ke pini nanglitum minur kekai, laso aputhak nangli pi than pachini Karbi Anglong sanang dorap. Aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat aphan tame ilitum kachoro ta pajir nangkokpo je pini ilitum kadokave ingkir nangji pu kachethan kachimum pen ajok. Amena amena mata alanglitum ingkirdunlo. Lasi kechengsi abang alanglitum aphan kadokave Karbi Anglong arat aphan kadokave itum ahin pen chero chero lonang, kadokave aphan ta chorolo. Lapen non ajo abang ilitum abang kopi pusi minur kai nangkok mate ilitum aphrang pen ta aron do. Jongsi ilitum ining kangsam kadokave thekser set Karbi akhei aphan alangli ta nokbe pulo pu aphan ta chikimo nangkok. Alangli apran jongjong le kedang mali Karbi akhei aphan longle philang kosonsi cheraikom nangji pa pudam-et lote non dobom apirthe along thong nokbe puli pudet ta henone. Alangli son non akai along chithu kachethat pen chenglok ta monit atum chephere ahut sitame alangli abang aning ching angthin chepathe pen haladak Khasi akhei atum pen alangtum chitengkheng jut ajok alangli abang longle philang jok nangji pu chepine apot alangliphan apran dam nangkok. Lasi alangliphan phurkimo tame ilitum abang ining alo do nangji je non penang aningkan abang alangliphan chikimo chot amoneng aningkan abang chitengni bubla abang keklem nangne. Lasi ilitum abangke solution non justice aphansi ilitum akemang mati di. Lasi justice abang kosonsi palong thek nangji ma, palong nangpo, ne jongdam ingtung. Pupe de heno ta pu nangkok titi. Ilitum abang pulo, Karbi hian ke tiko, politics pathe nangne, chingrum rapet, klem rapet nang, are, Team Karbi Anglong, Karbi Anglong Autonomous Council alongsi alanglitum si a-CEM dolo, EM dolo, MLA dolo, everything alanglitum dolo. Alanglitum aphi itum si dolo pu kaike ta itum chethanbomlo mati di. Pi pusi alanglitum klem thekthedetlo. Pudam-et lote aphrang adhut Deboram Ronghang alangli kechevoi adhut ta chinidaklo. Border a-problem ke thepiklo puke. Ta kopi pusi klemkledetlo. Kethek dong kethek ma, ma kilu dong kilu, ma kere ma kere ma, ma keklemkle chenamlo. Si arju nangkoklo question abangke. Itum manghu haklo. Kaike mata pupe ta jokje, lasi tame kechokche along ke jong nangkok, kechok along ke rodun nangkok si ma aphan ta dei. Alangliphan personally kelang selet kali, lapen BJP a-party aphan le kelang selet kali. BJP ke just party aphan jot, keklem kedam atum jongsi ning hang te klem un. Keklemkle pute klemkledet melo lasi. Entire Karbi Anglong arat pusitame itum abang cherok tok nangji, monit atum penan pu pulo, social media along theklong. Chesong nangpo, chesong nangpo, are, chesong, chesong nangpo, sitame athon ro nangji, lapen pali ta pali nangji. Komat lo pu nangji pute, ilitum ahemphu, ahem aripi pute, ahem aripo pute, Karbi Anglong Autonomous Council atum henlo. Alanglitum jongsi klemkle pute chechak prong cholo itum ke. Chesong ripo, chesong ripo, chethok ripo, justice longve ne bola cholo. Koson ma keklem kedam ni ke alangtum nangjapo, nangpo, alanglitum aphi ke itum arjappo. Hadak un-e tame chesong te chesong dut nang komarli, ma eson ba klem ni te klemkle pu alangtum klardak nang machi nangpo. Thi-onglo Karbi atum ta. Aha, ihi na border issue thidet. Konane. Dongmukak akulat along ingkirklak pen Oriel Timung karlitang. Alangliphan Meghalaya lapen Karbi Anglong adui ahoi along pini suluk sodak aghotna kedo pen alangli amirtu damjuilo. Halaso amirtu dam aphan Dongmukak akulat ingtuplak pen nanglitum pini minur methek kechekai laso aputhak nangli pilo. Thanji Karbi Anglong salang dorap. Kalanglo, ilitum langpon na Oriel Timung komatlo pulo tangte non son son adin ke madu ta chini abang pu kave ke kave. Oriel Timung ilitum son son thakthak khelo, ilitum son son thakthak kheso alang, solangdo Karbi arat lo. Adui ahoi along alanglitum arong ilitum aphan jo nangkerai ason lo he jo. Adui ahoi pulo tangte border hima pulo tangte non son army, BSF, commando atumsi kedo nangpo. Bonta tumi nelitum mane ahamphang do-an atum hadak a-ground report along palelo. Chethekdam long, ili Karbi atum ko-an kesung kedo. Ilitum dak dokok si kereng mesen cho. Neli ke hadak kedodun ta neli chardun lo ta neli kri jangring a. Atovar meme, current ta kave, a-network ta kave. Bonta ilitum aphan nangkachesong pilo. Lason thakthak Oriel Timung ta ilitum angbong non kavedet si chetheklongpon. Athema chu pen ta give and take a-policy ke mane ahamphang asong atum anta governor along ta memorandum ta kipidam onglo, pidamde kalilo, kipidam onglo. Kaselet thulo ma pu asonsi chethekponlo. Bonta Meghalaya border lapen Assam, kalanglo Karbi Anglong a-border pu alam henta Karbi Anglong ta ili Assam ahok avilo mati di, Assam arlosi dodunlo mati. Assam a-border pen Meghalaya border along non pu non anta Assam government mate ili council kachari to, kachari atum Doctor Tuliram Ronghang kachelangponpe ajoine Oriwel Timung ke ilitum angbong pen kave si chethek ponlo. Accha, laso aphuthak la give and take policy pu ladak Block 1, Block 2 do. Lake Karbi Anglong alongle Meghalaya along pidet khangjangpo ma, ma Meghalaya alongle ke Assam along chevandet khangjangpo? Laso aphuthak klardak aphuthak nang Karbi Anglong Solangdo arat aphan than. Labang ke ahoklo, laso alongle ke aphrang aphrang pu chelangdam pulo tangte, kalanglo lake hala 1947 ahut Independence Day along ahut ke halaso ahut pulo tangte lake Meghalaya alongle ason ahi. Aphi Assam asorkar pen Meghalaya sorkar pu cheparai pon pen 1951 arni 13 April arni le hedi. Aningkan pen arni lo, laso arni si laso alongle ke cheparai pon le je lake pini pen ke Karbi Anglong alongle lo. Non pu anta laso akachetok alo ke non anta dolang, council erding dolang. Pati pisi non pu anta council laso ajakong chepavedet ason itum chethek ponlo. Mate chojor tong chojordetlo ma, mate tangka tong chojor don apang samrilo ma. Tumi ilitum ground report along bang rong asor don chethanlo. Jodi ahok lake ili Karbi Anglong alongle kali, Assam alongle kali pulo tangte nangchethan dak non. Ilitum ta lapu kachesong duri, itum apran chepadam ri ke akam avelo. Kalanglo mati di. Chonghoi pon lake. Alongle kali pulo tangte bang atum alongle li dodam re te bang te aphan ta lake nangvi pulo ke. Lake le ere ereng ta sopo lake apran dam nangpo. Bonta hadak kedo atum ili Karbi Anglong arat atum ta ili ahok itum Karbi Anglong alongle lo pu mathasi bang nangchesong pidunlo. Ako kechesong ta hedi tumi nangchethan dun ateng pulo tangte batai batai dolo tang. Tumi si Minur methek kekai, kopi aphansi minur methek kekai lo, laso ta klardak. Aphrangsi neli nanglitum media korte aphansi kero pilo, nanglitum, nelitum kehang ateng nangchetong te. Lasi nelitum pini ladak minur methek kekai lake karlitang itum akorte Urwel Timung, alangli khei longri kachinghon ajoine alangli pran dam nanglo. Laso apotsi, laso ningduk nelitum ta isi ningduk chepaklangdun lapen alangli chomrong me kevangdun pameji aphan alangliphan itum pi pamehang pidun. Nanglitum pi asong pen lo, kopi anat pen lo? Nelitum lake song pu kalilang non mat ke, nelitum la chojor cholang ariso akorte ingjir atum. Do-an si nelitum chingrumlo lapen alangliphan nelitum chikimodun. Nanglitum pini kulat kangkir ason doma mate kadokave ta la chetodi man doma? Labangso ningduk chepaklangdun lake nelitum hithi irui vang kachojor cholang atum do-an ta nelitum kirdun laplo. Konana kulat lo kangkir, konana market lo, bazar lo kangkir nanglitum? Dongmukak, Denarong, lapen Guthung Aji, lapen Tekelangjun, Samelangso, Langlokso, lapen Langhin, Luklian ta bonlap. Kulat ingkirlap. Ingkirlap. Pute nanglitum laso aphuthak ke, laso give and take policy aphuthak tong nangli puji ma mate Meghalaya border alamthe abang puji mate Arleng ethe aphan tong laso alamthe pachiniji nanglitum karkep dun alam. Labangso alam mathadam lapen mathadam pame pulote lake ilitum akaprek aphan jong athai avelo. Non ruling sorkar lapen council along kangni bom kekhi bom CEM Tuliram Ronghang alangliphansi ilitum jong nangkok. Athema ilitum hemtun tame chobochelo pulote ilitum asomar ke ilitum epo aphansi ningthepo. Lason thakthaksi non ilitum adet alongri along kachari sitame ilitum a-CEM aphansi itum ning chethelo ba MLA aphansi ning chethelo. Alanglitum jongsi ilitum aphan adui ahoi lapen longri longpat jongsi itum aphan ithik pi pameme lapen erai pi thekthe pulote ilitum alanglitum aphan le jongje te jong athai si ave. Karbi Anglong Solangdo arat aphan laso aphuthak nangli pithan pachiniji. Lasi neli ahin pen Karbi Anglong Solangdo arat aphan kepachini kangtung mate media hoi pen neli alanglitum aphan pachini kangtung ke lahenlo. Ilitum a-MLA, a-MP atum jongsi ba a-CEM atum jongsi non labangso adui ahoi along ilitum aphan pathirthip alam jongsi itum aphan ave pulote non nangkeleji a-election abangke ilitum alangtum aphan paremvek nangpo lapen paremdetsi akimi kethek atum aphan ilitum alangtum aphan council along pangnisi alangtum itum aphan parai.